Allahu Teala bizge epimizge nasip eylesin ki, bu vaqıtnı tek faydasınen keçirmege ve epimizge bu vaqıt devamında Allahnıñ razılığına daa çoq yaqınlaşmağa. İnşalla deymiz. Selâm aleyküm sayğılı teleseyircilerimiz. Vaqıt şerifleriñiz hayırlı mubarek olsun deymiz. Yani Ramazan ayı da hayırlı olsun. Bugün endi on ekinci kün, Tair oca. İşte, endi ortasını keçtik atta Ramazan ayınıñ ve elbette ki, ögümizde daa az kün degil, çoq da degil aslında, amma bu künlerni ibadette keçirsek, bizler içün daa güzel olur diye biz ümüttemiz. Ve bizler, sayğılı seyircilerimiz, sizlerge bunı yapmağa yardımcı olacamız, atta yardımcı olamız endi üç aftadan belli. Ve qayd etmege kerek ki, meraqlı viktorinalar bugün ve ocamıznıñ ikmetli tevsiyeleri sizni programma devamında beklemekte. Ve keliñiz şimdi, elbette ki, adet üzre endi olğan, aslında viktorinanıñ, elbet, viktorinanıñ sualini seslendirmege ister edik, amma ondan evel, sayğılı seyircilerimiz, tünevin bizim studiyamızda Artur ocamız bulunğan vaqıtta böyle bir sualimiz qoyulğan edi, yani. Onı bir aytıp keçmege isteyim. Dün sual oldı ki, yani Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve selâm, Peyğamberimiz dey, yani Kâbeni kim qurdı dep, eñ evelâ kim qurdı dep sual berilgen edi. Şu sual de, ebet, bilemiz ki, ondan evel de berilgen edi. Evel berilgende İbrahim aleyhisselâm ve İsmail aleyhisselâm oğlu İsmail aleyhisselâm onı qurdılar dep cevap berildi. Bu da qabul etildi doğru olaraq. Soñ da biz onı melekler, eñ evelâ birinci olaraq melekler qurdı dep aytqan edik. Bu eki cevap da doğru. Ne içün? Çünki dünya yüzünde, yani bu dünyada birinci olaraq onı melekler qurğan edi. Amma soñ Biraz vaqıt keçken soñ, o bozuldı, ğayıp oldı. Soñ İbrahim aleyhisselâm ve onıñ oğlu İsmail aleyhisselâm onı ğayrıdan, yañıttan qurdılar. Ve bugünki künge yetip kelgen bu Kâbe, Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve selâm öz vaqtında onıñ tamir işlerini alıp barğan Kâbe, yani bugün Mekkede olğan Kâbe, bu İbrahim aleyhisselâm ve oğlu İsmail aleyhisselâm qurğan Kâbedir. Onıñ içün, yani, böyle bir şey olıp keçti. Eki cevap da, ekisi de doğru ola. Amma bugün bizde viktorinamızda daa yañı sual bar, onı da seslendirip keçeyim. Yani, Quran-ı Kerimde öyle bir sure bar ki, bu sure eki peyğamberniñ adınen bite. Yani, soñ ayetinde soñ sözleri bu eki peyğamberniñ adı Aytılıp, yani añılıp, öyle bite. Bu sure qaysı suredir, yani nasıl suredir? Böyle bir sualimiz bar bugün. Maşallah, pek güzel sual. Mence, öyle qolay degildir. Men buna eminim, ebet. İnşallah, bizim seyircilerimiz bu sualge cevapnı taparlar, diye ümüttemiz. Çünki, sayğılı seyircilerimiz, sizni güzel bir bahşışlar beklemekte. Ve bu kitaplarımız, bizim diniy kitaplarımız, Qırım musulmanları diniy idaresi tarafından Yani bizge sponsorlıq yapılğan ve böyle güzel bahşışlar sizni bekliy. Yani diniy bilgilerni almağa isteseñiz ve daa terenleştirmege isteseñiz, elbette bu kitaplardan faydalana bilesiñiz. Onıñ içün fırsatıñıznı saqın qaçırmañız deymiz ve qayd etmege ister edim, sayğılı seyircilerimiz, bizim viktorinamızda iştirak etken Bizim vatandaşlarımız telefon açıp soraylar, bu karantin sebebinden evde çıqıp olam, evden çıqıp olamaylar ve kitaplarnı, bahşışlarnı alıp olamaylar. İşte, iç te üzülmeñiz, yani bu vaziyet keçken soñ bizim qapılarımız, Millet telekanalınıñ qapıları daima sizler içün açıq ve siz İstegen vaqtıñızda kele bilesiñiz ve bu bahşışlarnı ala bilesiñiz. Olar sizlerni bekley, azır böyle paketlerde tizilgen ve olar iç bir yerge ketmeyecek, sizni mında bekleyecek. Onıñ içün, inşalla, olarnı alıp, yani bilgilerni ala bilesiñiz. Ve şu arada Zenife hanım aytıp keçti ki, yani bu sual biraz qıyıncadır dep. Kerçekten aytacaq olsam, menim içün aslı bugün Qaçıncı kün olğanı, yani orazanıñ qaçıncı künü olğan sual de biraz qıyın kele, çünki iftar vaqtına kelgende aç olasıñ, bütün Tair ocamız atta künlerni adaştırdı ğaliba. Yani ola bile böyle vaziyet. Biz, sayğılı seyircilerimiz, mında efirde bulunğan vaqtımızda, yani orazalı bir Orazalımız ve iftarlarımıznı da mında keçiremiz, programmadan soñ. İşte, bazı vaqıtları böyle terslikler ola, oturğanda kimerde aslında bu açlıq çektigiñden sözlerni de unutasıñ, amma siz bizni bağışlarsıñız diye biz ümüttemiz, yani böyle terslikler ola kimerde canlı şekilde çıqqanımız içün. İşte, bunı da hatırlatam sizge, telefon vastası ile bizge ulaşa bilesiñiz, telefon ekranlarınıñ başında siz köresiñiz telefonnı. Birisi endi Buyurıñız. kördi ğaliba, endi telefon açtı da ğaliba. Telefon bağımız da bar. Keliñiz, qabul eteyik. Buyurıñız. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Ha, biz Bağçasaray rayonı Albat köyündenim. Aa, hoş keldiñiz. Sualıñıza, bu siziñ sualıñıza tövbe estağfurullah nemesinde eki peyğamberniñ adı da añıla. Adem aleyhim selâmdan bizim peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâlâhu dep aytıla. Doğrumı? Yoq, bu qaysı siz sureni deysiñiz? Tövbe estağfurullah duasında. Yoq, yoq, bu Quran-ı Kerimde 114 sureden qaysı bir sure bu, bu dep, aslı başqa peyğamberlerniñ adınen bite, Quran-ı Kerimdeki surelerden qaysı sure eki peyğamberniñ adınen bite dep sordıq. Yani dua degil, onıñ içün bağışlarsız. Çoq sağ oluñız, telefon açqanıñız içün, kene de tırıştıñız. Sayğılı seyircilerimiz, siz de tırışıñız bu viktorinanıñ sualine doğru cevap bermege. Şimdi ise biz evelden aytqan edik, bizim seyircilerimiz bizge elektron poçtamızğa yollasınlar videolarını diye, böyle Ramazan birleştire şiarınıñ tibinde güzel bir böyle aileviy video ve fotosuretlerni, işte bizim seyircilerimiz bu fırsatnen faydalanıp, Bizge yolladılar güzel bir video, böyle çellenc. Yani bugünki künde pek böyle zemaneviy böyle usullardan qullanıp, bazı insanlar köremiz Instagramda çeşit türlü şeylernen paylaşalar, yani. Bugünki künde evde oturğanda eñ yahşı bir usuldır, yani. Ebet, böyle paylaşuv çellenci biz köremiz Instagramlarda ve diger vastalarda. İşte, bizim seyircilerimiz de musulmanlar, Qırım musulmanları güzel böyle bir videonı çektiler, nasıl iftar vaqtında olar da muabbetleşip paylaşalar. Keliñiz baqayıq ep birlikte, nenen acaba paylaşalar? Buyurıñız. Bismillâhirrahmanirrahim. Qul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulid ve lem yekun lehu kufuven ehad. Amin, amin, amin. İşte, körgeniñiz kibi, pek böyle Güzel bir levha, güzel, hoş böyle, ebet, şeñ böyle bir video oldı. Sağ oluñız deymiz ve sizge de teklif etemiz iştirak etmege. Buyurıñız, bizim elektron poçtamızğa yollaya bilesiñiz, Millet telekanalınıñ poçtasına ve sizlerni de biz mıtlaqa kösterirmiz. İşte, kördiñmi, Tair oca, nenen paylaşalar seyircilerimiz? Hurmanen ve bizim masamızda da bugün böyle bir hurmalar bar. Yani bu hurma da acva hurması. Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve selâm sevgen hurmadan ve başqa tatlılıqlar da bar. Bu tatlılıqlarnı bizge Vostoçnıy buket degen tükânı berdi ve yani ikram etti. Ona da biz öz teşekkürlerimizni bildiremiz ve bu tatlıqlarğa sizge de buyurıñız dep aytamız. Ve şimdi devam etemiz. Bugün bizde. Adet üzre, Tair oca, kel baştan musafirimizni davet etmezden evel, kel bizim seyircilerimizniñ hoşunı kötereyik ve güzel bir böyle ilâhini bağışlayıq. Ep birlikte diñlegen soñ, bizim studiyamızda bizim din ocamız, Safiye ocamız Kürdede bulunacaq ve pek müim mevzunı açıqlaycamız, sayğılı seyircilerimiz. Bu qadınlardan bağlı bir mevzudır, onıñ içün bizim analarımıznı, bitalarımıznı, ablalarımıznı, epiñizni davet etemiz televizorlerge. Buyurıñız. Keliñiz, yani ekranlar, ekran başına keliñiz ve qaçırmañız böyle ikmetli, faydalı tevsiyelerni. Şimdi ise klip, buyurıñız. Evel ezellerden öyle bir söz bar ki, camide bala sesi eşitilgenge qadar bu ümmetniñ kelecegi bar. Eger camide balanıñ sesi kesilse, demek bu ümmetniñ kelecegi de yoq. Amma eger bu balaların da sesleri Lâ ilâhe illallah olsa, yani dinimizniñ temeli olsa ne de güzel. Yani er bir musulmannıñ aqlında olması kerek olğan söz, er bir musulmannıñ tilinde olması kerek bir söz. Aslı bizim dinimizniñ temeli, bütün din şu sözlerde qurulğan. Bu tevhidte, yani Allahu Teala tek bir Allah ibadetke ve Oña ibadet etilmesine lâyıq olğanına biz şaatlıq etemiz ve tek Oña biz ibadet etemiz ve Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve selem de Onıñ Peyğamberi olğanına ve dinni Allahu Tealâdan bizge ketirgeni aqqında şaatlıq etemiz. Buna köre de yaşaymız, bunı da er daim añmamız kerek. Pek doğru ayttıñ, Tair oca, ve bizim balaçıqlarımıznıñ camide olması ve böyle güzel ilâhiylerni, dualarnı ögrenip icra etmesi, elbette ki, analarğa, qadın-qızlarımızğa bağlıdır, çünki terbiye anadan kele, eñ evelâ. Şimdi ise, sayğılı seyircilerimiz, keliñiz bizim studiyamızda bulunğan musafirni endi tanış eteyik, yani selâmlayıq ve mevzumıznı açıqlayıq. Studiyamızğa hoş keldiñiz, Safiye oca, deymiz. Bizim studiyamızda bugün Qırım musulmanları diniy idaresi yanında, yanındaki Faydalı ilim levhasınıñ ocası Safiye ocamız Kürtdede. Hoş keldiñiz. Çoq sağ oluñız. Safiye oca, mevzumızğa keçmezden evel, keliñiz bizim studiyamızğa kelgen, yani telefon bağını qabul etemizmi, yoqmı? Şimdi rejissörımızdan sorayacam, çünki Bağımız bar edi. Ezan vaqtı kelgen, onıñ içün ep beraberliknen ezannı diñleyik, orazalarımıznı açayıq, soñ da, Allah qısmet etse, telefon bağını da qabul etip, dindaşımıznı da diñlermiz. Buyurıñız. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel salah. Hayya alel salah. Hayya alel felah. Hayya alel felah. Allahu ekber, Allahu ekber. Lâ ilâhe illallah. Amin. Allahümme leke sumtu ve bike amantu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızqike eftartu ve savmil gadi min şerri ramadana neveytu ma qaddamtu ve ma ahhartu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Teala epimizniñ tutqan orazalarımıznı qabul etsin ve böyleliknen bütün Ramazan ayı, yani qolaylıqnen keçmesini nasip eylesin. Epimizge Allahu Tealânıñ razılığına Allahu Tealânıñ razılığını qazanmağa nasip eylesin. Şimdi de bizim bir telefon bağımız bar, onı da qabul eteyik. Pek sabırlı seyircimiz, on daqqadan belli bağda tura, yani bekley bizni. Buyurıñız. Birinciden bağışlañız ve buyurıñız. Alo. Diñleymiz, buyurıñız. Alo, salam, salâllahu aleyhi ve Alo, salam aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aleykum assalam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Это сура номер 87, называется Аль-Аля, Всевышний. И заканчивается эта сура Сухуфи Ибрагима ва Муса, двумя peyğamber. Siz qaydan, adıñız ne? Zore. Qaydan telefon açasız? Fontanı qasabasından. Maşallah, maşallah. Biraz qıyınca sualni qıdırdıq. Ebet, maşallah Zore hanım deymiz. Amma onı da qolay-qolay doğru cevap taptılar, taptılar. Demek, bizim qadınlarımız böyle derslerge, kurslarğa qatnamaqtalar, camide ötkerilgen ve bu bilgilerni aladırlar dep ümüttemiz. Elbette, bu bilgilerni daa çoq artmaq içün böyle bir güzel baqışlarnı azırladıq, şu kitaplarnı. Kelip, onı da almağa unutmañız ve öz bilgileriñizni daa terenleştiriñiz, daa çoqça ögrenmege tırışıñız. Şimdi ise biz Safiye ocanen tamam bunı yapmağa areket etecekmiz. Tasil mevzusı da özü, yani İslâmda qadın tasili deyik böyle ve eñ evelâ, elbette, umumen tasil aqqında da bir-eki söz laf etilip keçilse, ebet, güzel olur, menimce. Pek müim bir aktual mevzudır, sayğılı seyircilerimiz, çünki bugün de bugün, körgenimiz kibi, qadınğa er şey bağlıdır, yani balalarnıñ terbiyesi, ailedeki olğan huzur ve, umumen alğanda, cemiyetteki olğan Vaziyet, elbette ki, qadınğa bağlı dep biz eminimiz. Onıñ içün keliñiz bu mevzunı ep beraberlikte muzakere eteyik, qonuşayıq ve siziñ fikirleriñiz de bizim içün pek müimdir. Siz de qoşulıñız bizim subetimizge. Şimdi ise Safiye oca, işte Tair oca aytqanı kibi, qadın ve ilim. Bilemiz ki, bizim milletimiz qadınlarğa, aslında ilimge pek emiyet bere edi er vaqıtları ve atta Geraylar vaqtında da böyle Medreseler qurula edi, mektepler bar edi, insanlar ilim alsın, bilgili olsun diye ve eñ birinci yerde, elbette ki, diniy bilgiler edi. Soñra ise böyle başqa fenler qoşula edi buna. Amma o vaqıtları qadınlar oqumasın diye terciye ete ediler, yani qadın evde, ailesinen, balalarınen ilgilensin ve ev işlerini yapsın diye. Bugünki künde, mına körgenimizge köre, qadınlar pek aktiv ve zemaneviy şaraitlerge köre olar em araba aydaylar, em oquşlarını bitireler, em aktiv olaraq çalışalar. İşte, dinimizge köre ne qadar uyğun bir vaziyettir bu? Birinciden şundan başlamaq isterdim, yani İslâm dinimizniñ tasilge, ilimge bergen emiyetinden. Allahu Teala aslında birinci insannı yaratqanda, birinci Adem aleyhisselâmnı yaratqanda, onı qullıq içün yarattı. Yani bizim epimizni Rabbimiz Allaha, yani onı tanımağa, ona qullıq etmege ve hizmet etmek içün yaratqandır. Şu sebepten, birinci insanı yaratqanda Allahu Teala o, oña er şeyniñ adlarını da ögretken edi. Yani bizim bilgenimiz, birinci insan iç bir vaqıt bilgisiz, ilimden uzaq bir kişi olmağan. Laf etmege bilgen, özüñ fikirlerini aytıp olğan, telâffuz etken ve bilgilerini başqağa ögretken. Şu sebepten dinimiz kerçekten bilgige pek çoq emiyet bergendir. Quran da yer yüzüne birinci ilk ayetleri İqra nen başlay. Yani Allahu Teala şu beş ayette, az ayet, beş ayet, amma pek böyle müim, qıymetli bir manası bardır. Çünki Allahu Teala, baqıñız, insanlıqqa hitap etkende eñ birinci sözü oqu edi. Oqu, Rabbiñ adıñnen oqu, çünki Rabbiñ seni qalemnen yazmağa ögretti. Yani bu yerdeki olğan ilimge olğan bu qıymetini Allahu Teala ayetlerinde köstermektedir. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemge kelgende ise o da bilgi aqqında elbette ki aytqan sözleri pek çoq. Biz episini aytıp olamamız, amma böyle qısqa, amma böyle pek qıymetli bir sözü aqlıma keldi. Peyğamberimiz şöyle buyura, Cennet yolu ilim yolundan keçer. Cennet yolu ilim yolundan keçer. Yani sen bir şey qazanmaq isteseñ, saña bilgi saibi olmaq kerek. Bir de bir insan ne qadar çoq bilgige saip olsa, demek o qadar çoq Rabbini tanıcaq ve onı bilecektir. Şimdi ise, yani qadınlarğa kelgende ise, elbette ki, Qadınlar, qadınların yeri İslâm dinimizde de emiyetlidir. İslâm dini kelgeninen qadınıñ şerefi, qıymetin Peyğamberimiz köterdi. Yani cemiyet arasında onıñ qıymetini köterdi. Boşuna Peyğamberimiz buyurmadı, Üç qıznı terbiye etken baba cennetke tüşecegini. Soñ bir sahabe kelip de, Ya Rasulallah, ya men eki qız bolsa, eki qoz olsa da, onı güzel terbiye etken olsañız, o vaqıt saña da cennet nasip olacaqtır, dep aytıla. Ya, bağışlar, sözüñizni böldim, men böyle bir rivayetni eşittim, yani daa bir insan da kelip, daa sorğan, yani ya bir qız olsa dep, o da böyle başını sallap, o alda da olur dep, külümsirep cevap berdi dep, böyle şeyni de eşittim. Yani insan cennetni qazanmağa istey ve köremiz ne qadar Allahu Teala qadınlarnıñ seviyesini kötergen, atta terbiye bergende, yani cennetli olmağa Ebet. Böyle bir söz bar. Safiye oca, amma ne içün aytalar ki, terbiyeli qadın pek emiyetli diye? Qadınnıñ terbiyesi erkekniñ terbiyesinen farqlanamı? Mında böyle bir söz bardır, bir aqaynı, bir aqayğa bilgi berilse, yani bir oğlanğa bilgi berilse, bir insanğa bilgi berildi. Bir qadınğa, bir qızğa bilgi berilse, demek bütün milletke bilgi berilgendir. Çünki qadınıñ, elbette ki, mına qırımtatar halqımıznıñ arasında da, mına siz evelden de aytqanıñız kibi, ilimge emiyet bergendir ve qadın tasiline de emiyet berilgendir. Qadınıñ, qadınıñ terbiyesi, onıñ ahlâqı, onıñ bilgisi bütün milletke tesir ete. Çünki o qız, o bir kün ana olacaq ve evlâtlarını terbiye etecek. Ve bir qadınıñ ne qadar dünya baqışı keniş olsa, o o qadar güzel bir şekilde balasını terbiye etip olur. Çünki bala öse, o çeşit türlü sualler soray, pek acayip sualler soray ve sen bütün bu suallerge doğru cevap bermek içün bir bilgige saip olmaq kereksiñ. Bazı vaqıtları bala bir şey sorasa, atta sen cevabını bilmeysiñ ve ya da nasıl onı güzel bir şekilde o cevapnı bermege tüşünip oturasıñ. Ebet, pek doğru, o alğan bilgiler kerektir er bir anağa. İşte, amma qadın tasil almaq mecburiyeti barmı İslâm dinimizde, yoqsa o ana-babasına bağlımı? Ebet, qızım tasil alsın diye razılıq berseler, alacaq, yoqsa yoqmı öyle şey? Sevgili Peyğamberimizniñ, salâllahu aleyhi ve sellemniñ, çoq güzel bir sözü bardır, İlim ögrenmek em qadınlarğa, em er adamlarğa, yani aqaylarğa farzdır, dep ayta. Yani bu yerde şunı diqqatımıznı çeke, yani Peyğamberimiz aytmay ki, yani aqaylarğa bilgi ögrenmek farz, amma apaylarğa istesen ögrenesiñ, istemesen ögrenmeysiñ. Öyle bir şey yoqtır. Yani Peyğamberimiz bunı farz dedi. Dinimizde ise farz degen şey mecbursıñ demektir. Yani qadın bilgi almağa mecburdır, farzdır. Yani men isteyim, istemeyim degen şey yoqtır. Birinciden bir insan olğanıñ içün, sen bu dünyada yaşaysıñ, sen Rabbiniñ bir qulusıñ, onıñ içün bu bilgi bizge kerek. Ayatımıznı devam etmek içün kene bizge bilgi kerek. Bala terbiye etmek içün kene bilgi kerektir. Şu sebepten bir qadınğa bilgi saibi olmağa ve özüniñ dünya baqışını kenişletmege mecburdır, farzdır. Yani demek, añlağanımızğa köre, farz degenimizde, halqımızda çoq vaqıt öyle, bugünki künde, evelden demeyim, bugünki künde öyle bir şey bar ki, qadın-qız oqumasa da olur, qocağa çıqıp, qorantasına baqsa da olur, dep böyle bazı da sözler keçe. Yani bu kerçekten de böyle degil añlağanımızğa köre, yani demek, er bir qadın tasil alması kerek, yani mecbur, yani oqumasa da olur degen şey, demek, yañlış olıp çıqa. Elbette. Çünki böyle bir şey bar. Elbette ki, bir qadınıñ bu dünyada eñ qutsal vazifesi analıqtır. Bala tapmaq ve evlâdına güzel terbiye bermek, onı baqmaqtır. Lâkin şu yerde eger de ki qadın nasıl yani kerek, kerek degil de, yani ev işlerini baqsa, ona yeter, yani böyle insannen subetleşmek bile meraqlı degil. Yani insan bilgisi ne qadar az olsa, o insannen subetleşmek bile meraqlı degil, çünki bilmeysiñ ne aqqında onen laf etmege. Ve şimdi şunı da aytmaq isterdim, yani bir qadınıñ bilgi alması oña qıymet qazandıra. Birinciden. öz bir insan olğan insan sayğısı. Ve ekinciden, evlengen soñ aqayınıñ da onıñ ürmet etmesi de oña bağlıdır. Çünki bu bir qoranta, çünki olar umumiy evlâtlarını terbiye eteler. Onıñ içün istese oqumasın degen şey yoqtır dinimizde. Dinimiz illâ ki qadın bilgi saibi olsun, tasil alsın. Yani, baqıñız, birinciden, er bir, er bir musulmannıñ esas ögrenecek şeyi Rabbiniñ bilgisidir. Etrafqa baqqanımızda, olsun kökke, olsun yerge baqqanımızda, er yerde Rabbimizniñ bilgisi bardır. Nasıl bir dalnı ögrenmeseñ, Rabbiniñ bilgini ögrengen olasıñ. Yani böyle bir şey yoq ki. Elbette ki, er bir musulman Allahnıñ Sözüni ögrenmek kerektir. Rabbiniñ bergen diniy temel bilgilerini ögrenmek kerektir. Amma bunıñ yanında yaşamaq içün başqa bilgilerge de saip olması kerektir. Çoq sağ oluñ, Safiye oca. Bizim bir telefon bağımız da bar. Keliñiz, onı qabul eteyik. Buyurıñız. Alo. Selâm aleyküm. Alo, selâm. Aleyküm selâm. Hoş keldiñiz yayınğa, sayğılı, ürmetli ocamız Safiye Qurtdede, em de bizim güzellerniñ güzeli Zenife hanım, em Tair bey. Aqşam şerifleriñiz mübarek olsun. Tutqan Ramazanlar Cümle-i musulmanlarğa hayırlı olsun, er kezin ibadeti qabul, maqbul olsun. Bek qısqa sual, çoq yerden eşittim, mına Safiye ocağa, mına bu dörtünci namaz, mağrib deymiz, mağrib namazı, er bir namazdan soñ ortada, mına söz misali, bir de yapamaysıñ namazıñnı, ekige vaqıt bar, ara bar. Men eşittim, mağrib namazını keçiktirmege olmay, vaqtında yapmaq ola deyler. Onı aytıñız, doğrumı ya onı da ortasında barmı bir vaqıt? Endi işanı bilemiz endi ne dayın, mına bu mağrib namazı içün çoq sağ oluñız diñlegeniñiz içün, men diñleyim cevabın. Alla razı olsun, hayırlı aqşamlar. Sağ oluñız, Melih apte. Siz de studiyamızğa hoş keldiñiz ve sualiñiz içün çoq sağ oluñız deymiz. Şimdi cevapnı alırsıñız. Buyurıñız, Safiye oca. Elbette ki, Allahu Teala er bir namaznıñ öz vaqtını berdi. Ve eñ qıymetlisi, eñ güzeli, namaz vaqtını kirgende başında qılmaq. Soñuna qaldırmaq degil de, başında qılmaqtır, kirgeninen. Aqşam namazına kelgende, yani mağrib namazına kelgende, Bu namaznıñ vaqtı pek qısqa ve qısqa olğanı sebebinden onı keçke qaldırmañız dep aytıla. Çünki aqşam namazınıñ, mağrib namazınıñ vaqtı şudır ki, küneş batqanınen vaqıt başlay ve mına bu kökte olğan, ufuqta olğan qırmızılıq yoq olğance qadar devam ete. Onıñ içün o vaqıt bek qısqa. Bir rivayetke köre, yani bu namaznı keçiktirmemek kerektir. Onıñ vaqtı qısqadır ve eñ qıymetlisi vaqtında yapmaqtır onıñ. Biz ise mevzumızğa yavaş-yavaş devam etermiz. Yani qadın tasili degenimizde böyle bir şeyni aytıp keçtiñiz, yani er bir qadın terbiye, yani tasil alması kerek dep. Böyle bir şey daa peyda ola, yani ille de barıp universitette oquması kerekmi ya da evde de bu tasilni ala bilirmi? Ve ilâhre, yani böyle çoq sözler çıqa, yani çünki bazıları dey, ille de barıp universitet, yani yüksek aliy oquv yurtlarını bitirmesi kerek, bilmem bir şey dey, bazıları dey, yoq, evde de alması mümkün. Yani buna din taraftan, yani baqış nasıl, din buna ne dey? Baqıñız, bu yerde, elbette ki, bala Doğğanda, yani onıñ bir devirleri bardır. O, öse, inkişaf ete, bala bağçası ola, mektebi ola, esas bilgilerni ala. Ondan soñ, yani universitetmi, uçilişçe, endi qayerge kirmek eger istese, o, onda seçmek insanğa bağlıdır. Yani dinimiz böyle bir şart qoymay. Mına, mektepni bitirdiñmi, sana yeter. Endi sen evde otur. Başqa şeyni, endi qalğan şeylerni evde de ögrenirsiñ. Amma dinimiz böyle bir qarar, böyle sıñırlar qoymay. Qadınğa ruhset berildi, yani oña irade berildi. İstese, devam eter, aliy, yüksek aliy oquvlarda oqumağa devam eter. Yani bu endi oña bağlıdır. Çünki onıñ da öz aqları bardır. Dinimiz qadınnı, şu evelden de aytqanım kibi, Peyğamberimiz qadınğa bergen emiyetni yükseltti ve oña irade, yani istese, oqur, istemese, oqumaz. Bu, bütün, bu bütününen, yani ana-babası ya da aqayınıñ yasaqlaması doğru degildir. Yani qadınnıñ seçimi olmaq kerek. Ebet. Pek güzel, Safiye oca. Keliñiz, şimdi teklif etem, güzel bir azırlanğan levhanı seyir etmege. Atta bu mevzu boyunca bizim mühbirimiz azırlağan edi güzel bir levhanı. İşte, sayğılı seyircilerimiz, buyurıñız, ep birlikte seyir eteyik. Aqıl, Allahnıñ insanlarğa bergen büyük bir nimetidir. İnsan eyilikni ve yamanlıqnı biri-birinden aqıl vastasınen ayıra. Aqıl, insannı başqa canlılardan ayırğan eñ büyük hususiyettir. Dinimizde mükellef olmaq içün aqıllı yerinde olmaq şart. Aqıl iman ve ibadetlerde olğan birinci şart. Aqılı yerinde olmağanlarnıñ diniy emirlerinden mesüliyetli olmaması aqılnıñ islâm dinindeki emiyetini köstere. Ancaq, aqılnıñ kerçek qıymetini bulması ve insan içün faydalı olması, onı yahşı qullanmağa bağlı. Aqılını yahşı qullanmağanlar Quran-ı Kerimde tenbiyeleneler. Aqıl, eñ emiyetli bilgi vastalarından birisidir. İslâm dini aqılğa olğanı kibi bilgige de büyük bir qıymet bere, daima oqumaqnı ve ögrenmekni emir ete. Quran-ı Kerimniñ ilk ingen ayeti Oqu! emirinen başlanğanı, bizge oqumaqnıñ ve bilgi almanıñ emiyetini açıq bir şekilde köstere. İlimge ve ilim saiplerine berilgen qıymet mevzusında Yüce Allah şöyle buyura, İç bilgilernen bilmegenlerden biri olurmı? Peyğamber Efendimiz de ilim ögremekniñ musulmanlar içün emiyetli bir vazife olğanını bildirip, böyle buyura, İlimni ögrenmek erkek ve qadın er musulmanğa farzdır. İslâm dinimizniñ bu emirlerine qıymet kesken baba-dedelerimiz ilim ve bilgige çoq qıymet bergenler, bilgili insanlarğa da büyük sayğı köstergenler. Bunı isbatlağan, elbette ki, 1500 senesi Qırım hanı Acı Giraynıñ oğlu Mengli Giraynıñ tarafından qurulğan Zıncırlı medresedir. Zıncırlı medresede memleket boyunca belli ocalar arap, fars tillerini ögrete, Quran-ı Kerim, İslâm tarihı, astrologiya, felsefe dersleri berile edi. Çoq yıllar devamında medrese yanında büyük kitaphane asıl oldı. On sekizinci asırnıñ başlarında ise Zıncırlı medrese yanındaki kitaphane şarq memleketleri arasında eñ zengin kitaphanelerinden biri sayıla edi. Zıncırlı medreseniñ açılış merasiminde Mengli Geray han böyle çıqış sözlerini aytqan edi. Medresemde dünya ve ahiret ilimleriniñ tahsilinde bulunacaq talebelerniñ sabah-aqşam, gece-kündüz menim asiy ruhum içün dua eteceklerinden sevinçim ep artmaqtadır. Medresemde diniy, tasavvufiy ve ihvetiy, ahiret ile alâqalı, ilimler mahsus olduğı kibi, mubarek devletimizniñ bütün halqına ait meselelerniñ halqı ile olması içün bu yerde dünyaviy ilimlerniñ de oqutılmasını istedik. Belli maarifçi İsmail Gasprinskiy de caillikten saqına ve daima milletni bilgilerni almağa ve oqumağa davet ete edi ve milletlerni yoq etken cailliktir, dep qayd ete edi. Kerçekten de pek doğru sözler, yani milletlerni ğayıp etken cailliktir degen ve bilemiz ki, bizim halqımızda eñ başından başlap tasilge, ilimge pek büyük bir emiyet berilgen edi. Atta Mengli Geray Han böyle bir güzel adetni o vaqıt ayatqa keçirgen edi, yani medreseniñ qapısında zencir asqan edi. Bu manası da ne? Yani er bir insan Bu medresege kirgende başını egip kirmesi kerek, yani başını egip kimniñ ögünde? İlimniñ ögünde başını egip kirmesi kerek. Yani böyle bir güzel bir adetni kirgizgen edi, ayatqa keçirgen edi ve ondan da bilemiz ki, halqımız er vaqıt, er daim ilimge başını ege edi, er vaqıt ilimge saip çıqa edi ve ilimni er vaqıt ürmet ete edi. Ebet. Tair oca, şimdi adet dediñ de, men daa bir adetni hatırladım. Yani böyle güzel qıznı evlendirgende ana-babası eline ne bere? Eñ birinci, eñ evelâ Quran-ı Kerimni bere qoluna, yani evine, ailesini başla, işte, ailesini qurğanınen evine ömür arqadaşınen beraberlikte o Qurannen birlikte kirsin diye. İşte, bunıñ manası pek terendir kerçekten de, sayğılı seyircilerimiz, çünki o Qurannı qadın, qız Özü oqumaq kerek, yani oqulğan Qurannen kirmege kerek emiş, yani böyle adet boyunca. İşte, Safiye oca, bu adet, adetke köre, köremiz ki, qadın eñ evelâ diniy bilgilerni almaq kerektir, doğrumı? Ve o bilgilerni universitette degil, eger medresede oqumasa, elbette ki, universitette bugünki künde o bilgilerni alıp olamaz, diniy bilgilerni teren. Ne qala? Ailesi qala, elbette ki, anası. O bilgilerni bermek kerek. İşte bu Quran, Qurannen kirmek adeti. Ne qadar onıñ manası terendir. Kerçekten bu adetniñ pek böyle teren, qıymetli böyle bir manası bardır. Çünki belki de bir çoq qızlarımız, yaş qızlarımız evlengende, işte anam mana Quran kerek, İşte, satıp aldılar, birisine oquttırdılar ve böyle etip manasını añlamay. Yani, evge kirgende endi qaynanası soray, bu Quran oqup çıqılğanmı, çıqmağanmı? O endi cevapnı evelden azırladı, ne aytmaq kerek. Oquldı. Amma o ne manağa kele, ya eñ yazıq ki, er kes bunı soñuna qadar añlap olamay. Aslında bu adet evelden olğan bir adet edi. Er bir yaş qız Elbette, diniy bilgilerni alıp, öz Quranını, öz şahsiy Quranını ögrenip, oqup, yani başından soñuna qadar özü oqup çıqması kerek edi ve bu endi oqulğan, yani özü tarafından oqulğan bir Quran olması kerek edi. Ve o, öz şahsiy Quranınen, oña eñ yaqın olğan Quranınen yañı qorantağa kirmesi kerek. Yani böyle yañı adımnen qorantasınıñ Nenen başlay? Qurannen başlay, dinnen başlay, bizim, musulmanların, eñ qıymetli şeyinen kire bu qorantağa. Şu sebepten, elbette, bu böyle bir endi adet, formalizm alına keldi ki, azır aldım, birisine oquttım, keldim. Amma şunı aytmaq isterdim, yani şimdiki vaqtımızda o qadar çoq imkânlar bar ki, yani er bir yaş qız Qurannı oqumağa ögrenmege çaresi bardır. Bardır. Ve iç bir vaqıt men endi mına bu yaşqa keldim, endi menim vaqtım yetmez, başım almaz degen şey yoqtır. İstegende er şey olur. Yani men bellesem ki, böyle Quran özüñ oqup, Quran çıqıp, yañı qorantağa kirseñ, farqlı duyğular, ya da azır birisini oqutırtqan Qurannen kirmek nasıl bir duyğular? Ebet. Atta bizim qartana-bitalarımız, olar sürgünlik devrinde Qurannı alıp da çıqqan ediler. Eñ evelâ Qurannı alıp çıqqan ediler evden. Yani bu kerçekten de eñ qıymetli bizim bir bizim baylığımızdır, bizim İşte, asabalığımız, bizim er şeyimizdir, hayatımızdır bu Quran-ı Kerim. Onıñ içün, sayğılı seyircilerimiz, qadın-qızlarımız, bugün de bugün böyle imkânlarnı qaçırmañız. Elbette, köremiz ki, kurslarğa qatnamağa şimdi, mına, eki ay devamında imkânıñız yoqtur, amma onlayn şeklinde de ögrene bilesiñiz. Men bilem, atta Safiye oca diniy, Qırım musulmanları diniy idaresi tarafından böyle onlayn qısqa vaqıtta Quran derslerini keçmege imkân bar, doğrumı? Ebet. Ve bizim programmamız da buna yardım ete. E, Allah qısmet etse, biz da bundan da yardımcı olurmız, böyle levhalarımız da keçe. Ve adetten laf çıqtı, yani halqımızda daa bir güzel bir adet bar, yani böyle Tair oca kene qaveni maqtaycaq. E, kene qaveni maqtaycam, çünki adet bar, ne yapacaq? Adet bar, o adetni kene de bizim qadın-qızlarımız, köresiñ, devam ete. Böyle qoqulı qavelerni pişire ve. Sofralarğa donata ve bugünki künde bizim studiyamızda, yani bizim programmalarımızğa qol tutqan teşkilât bu Leba qavesiniñ şirketi ve buna da ebet sizge teklif etemiz, bu qavelernen öz sofralarıñızı donatıp, öz evleriñizni onıñ qoqusınen toldurmañız mümkün. Demek, Tair oca, biz ne aytamız, qadın-qızlarımızğa adetni ep devam etmege yardım etken qave Lebo qavesidir. Ve şimdi bizim bir telefon bağımız da bar, onı qabul eteyik. Buyurıñız. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, ürmetli. Tair oca, Zeynep hanum ve bizniñ musafirimiz Safiye hanum. Sağ oluñız, sağ oluñız. Eyecanlanmañız. Raat-raat laf ete Tekrar eyecanlanam. Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Çoq meraqlı ve faydalı yayın alıp barasızlar. Çoq memnun bolıp baqıp oturamız künde. Şu mubarek Ramazan ayında sizlerniñ yapqan işleriñizni, halqımızğa böyle yayınlar alıp barğanı içün çoq sağlıqqa yazsın yapqan işleriñiz. Mına, ocalarımız da, Leylâ oca Sitmambetova, Safiye oca, Emine oca, Leylâ oca Umerova bizlerge Ramazan ayında Quran ögreteler oqumağa, olarnıñ işlerini Alla savapqa yazsın. Bu fırsatnen çoq insanlar faydalansın. Yaşlarımız da dinimizni, tilimizni ögrenmege ıntılsınlar bu mubarek Ramazan ayında. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Ne de güzel yani talebelerniñ. Sağlıq, selâmetlik bersin ocalarımızğa ve kelecek Ramazan ayına yetişmek epimizge, cümlemizge nasip eylesin Yaratmalı. Amin, amin. Çoq sağ oluñız. Pek güzel tilekleriñiz, kerçekten de sağ oluñız deymiz. Ne de güzel talebelerden böyle bir tileklerni eşitmege. Mevzumıznı yavaş-yavaş devam etemiz. Yani tasil aqqında laf etkenimizde añladıq ki, siz degeniñizge köre, yani er bir insan, qadın olsun, erkek olsun, künde bilgi alıp turması kerek. Yani atta bilemiz ki, eger yañlışmasam, Şafi rahimehullah aytqan edi ki, eger bir de bir insan eki künü bir türlü keçirse, yani iç bir yañı bir şey qoşmasa, onıñ üstünde cenaze namazını qılıñız dep, yani atta ölgen kibi dep ayta. Endi böyle bir sual, qadın bu ilimlernen teren oğraşması mümkünmi? Yani, deyik, alim şekilinde, alim kibi böyle bir teren oğraşması mümkünmi ilimlerden? Aslında, yani böyle İslâm İslâm tarihine baqqanda, elbette ki, bir çoq meşur alimlerimiz bardır. Ve bu alimlerin arasında pek yüksek olğan qadın alimleri de olğandır. Ve şimdi bir qaç böyle adını aqlıma keldi, olarnı aytmaq ister edim. Baqıñız, demek biz ayttıq ki, bir qadın özüni inkişaf ete, bilgi ala, tasil, tasilni keçire, tasilni ala ve amma bu yerde toqtamadan devam etmesi mümkündir. Yani bir bilgi dalını alıp, onıñ üstünde terenleşmege çaresi bardır ve mümkündir. Elbette ki, eger bu onıñ qorantasına ve balalarına zarar etmese. Çünki öyle bir vaziyet de bar künümizde, qadın özüni ilimge o qadar bere ya da işke özüni o qadar bere, özüñ asıl ne içün yaratılğanını ve qutsal vazifesini unuta. Yani bir ana olmaq, yani evlenmege menim vaqtım yoq, bala tapma, bu maña keder etecek bilgime. Eger böyle olsa, demek bu yañlıştır. Eger de bunıñ yanında, yani qorantası bar, bala-çağası bar, er şeyni yetiştire ve bunıñ yanında da ilimnen teren oğraşacaq olsa, bu ne güzeldir. Ve şu yerde mına Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ apaylarından biri olğan ve eñ yaş olğan biri olğan Hazreti Ayşe radiyallahu anha edi. O, em yaş, em aqıllı bir qadın edi. Peyğamberimizniñ aytqan er bir sözüni aqlında tutar ve bir çoq hadislerni, yani Peyğamberimizniñ sözlerini bizle, bizim künümizge qadar yetkizgendir. Şu sebepten Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem endi bu dünyada olmağanda bile, eger sahabeler bazı bir mevzu ve meselelerde sualleri çıqsa, barıp Hazreti Ayşeden soray ekenler. Çünki onıñ şu bilgisini añlay ediler. Ve baqıñız, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem oña iç bir vaqıt sen bunen oğraşma, sen bir qadınsıñ, seniñ işiñ başqa dep aytmağan. Ne aytqan? Ögren. Ve atta ki, Hazreti Ayşe qadınlarnı, başqa qadınlarnı, sahabe qadınlarını evde toplap olarğa İlim bergen, yani kiçkene bir medrese kibi, kiçkene bir universitet kibik edi o vaqıtke baqqanımızda. Ve onıñ yanında mına böyle bir Ummu Derda degen bir qadını hatırlamaq mümkün. O da afızası pek küçlü, o bir qadın sahabe edi ve eşitkenlerin tamam aqlında qalır, öz aqayına bile ögretir edi. O qadarlıq, yani küçü böyle bir ve em de ögrengenlerini de başqalarğa ögreter edi. Onıñ yanında, baqıñız, tek mına aytmayıq ki, diniy bilgiler ceetinden. Meselâ, Rufeyde degen bir qadın bar edi Peyğamberimizniñ vaqtında, o, İslâm tarihinde birinci ve ilk emşire edi. Ve cenklerde yaralanğan kişilerge yardım etken, tedavi etken. Onıñ yanında daa bir qadın bar edi, oña da Eş-Şifa dep lağabını bergenler, çünki o, kene de tıpnen oğraşqan, emşire olğan ve, mına, nasıl deyim ki, belki de, Er bir yerniñ öz farqlı ayvanları ve neleri bardır. Tabiat. İşte, tabiatı, ebet. Ve onda Arabistanda olğan bazı qarıncılar çaqqanda, demek, yarama ete edi insanı. Ve o zeerli edi. O qadın da oña ilâcını tapqan. İlâcını tapqan ve Peyğamberimiz bunı ögrengen soñ aytqan, Ey, Rufeyde, sen şu ögrengenni başqa apaylarğa da ögret. Çünki bu bizim bizim içün pek kereklidir, yani ümmet içün kereklidir. Şunıñ yerinde daa bir qaç tanesini mına şimdi aqlıma keldi aytayım. Suteyta degen bir qadın bar edi. Bu em arap edebiyatını yahşı bilgen, em hadis, em fıkıh ve bunıñ yanında algebranıñ temellerini pek yahşı bilgen, esap ilimni pek güzel bilgen ve miras paylaşması bar da dinimizde, oğa da diqqat etmek isteymen, dinimizde miras meselesi pek de qolay mevzu degil. Kim bunen oğraşqan olsa, bunı añlar. Ve mına bu apay miras esaplamasını pek doğru yapa eken. Pek güzel ve doğru yapa eken. Onıñ yanında, meselâ, on üçünci asırda yaşağan bir qadın bar edi, Fatıma adında. Bu qadın tap İspaniyadan Çinge qadar ilim oğrunda yolğa çıqqan. Yani ögrengen. Elbet, bazı qadınlar ise İslâm tarihinde, bir, daa bir qadın bar edi, yani onıñ da adı Fatıma edi. Babası astronomiyanen oğraşqan bir musulman alimi edi. Ve bu qızı bu, yani bunen meraqlana ve babasından soñ bu astronomiya bilgisini inkişaf ettirte. Pek acayip bir şey, babasına eserler yazmaqta ve kitap yazmaqta bile yardımcı olğan eken. Pek meraqlı. Maşallah, Safiye oca. O qadar şeyler bar eken, evet. Safiye oca, köresiñ, ne qadar bilgi alğan. İşte, onı da aytmağa ister edim, sayğılı seyircilerimiz, Safiye ocamız Qalay medresesinde oqup bilgilerini alğan edi, yalnışmasam. İşte, siz de fırsatnen faydalanıp, qızlarıñıznı bu medresege beriñiz, olar da diniy bilgilerini, esas bilgilerini, diniy bilgilerini alsınlar ve kelecekte mına böyle em güzel evlâtlarnı terbiyelerler, em de, işte, bilmeyim, er bir taraftan. Baqqanda, o diniy bilgiler kereklidir er bir qadın-qızğa. Bizim telefon bağımız bar, keliñiz qabul eteyik. Buyurıñız, selâm aleyküm. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aqşam şerifıñız hayırlı olsun. Sağ oluñız. Albattan kene o Bağçasaray rayon Albat köyünden. Mına er kün siziñ bergen neme teleperedaçalarıñız epsini diñleymiz. Mende bir sual bar. Mına Ö elimde Quran Kerim lezzetli manasını Emralı Ablayev yazıp çıqqandı. Men tevsiyem şu kitaplarnıñ perevodlarını çıqarıp bazı magazinlerde satılsa, çoq adamlarımız ögrenirdi. Qurannı er kes arapça oquy, nıñ manasını bir kimse tüşünmey onı, menimce. A onı mına bu kitapta bütün manasını qırımtatar tilinde yahşı añlatıla. Mümkün olsa, şu kitaptan çoqça çıqartsañız, er kes alıp oqusa, pek yahşı, faydalı olurdır degen niyetim bar. Nayttas. Doğru aytasız, aslı bu kitaplar öz vaqtına bastırılğanda bu tercimeler bütün rayonlarğa, bütün qasabalarğa yollanılğan edi ve imamlarğa, şu yerniñ sakinlerine, köydeki yani insanlarğa tarqatılğan edi. Ve bugünki künde de ebet, Tükânlarda bular bar, kelip almaq mümkün. Şimdi, bugünki künde, atta Quran-ı Kerimniñ daa tercimeleri azırlana, daa böyle açıq manalı, daa ebet, böyle bir teren olmasına tırışıla ve manası ceetinden ayttıñız da, ebet, bu pek doğru, çünki Quran-ı Kerim tek. Oqumağa degil de, onı oqup, manasını ögrenmek kerektir, ya. Safiye ocamız tamam bu şeyde yahşı bir şimdi şeyni añlata, o taraftan, yani, belki o da bir-eki söz qoşar. Ebet, Qurannıñ arapçasını ögrenmek, elbette ki, pek güzeldir, sevabı da pek büyüktir. Amma bu Quranda, acaba, bu Rabbiniñ bir sözüdir. Bu adiy bir insannıñ ya da peyğamberniñ bir sözü degil, bu Rabbimizniñ, bizni Yaratqannıñ sözleridir. İç meraq etmezmi insan, yani Rabbimiz bizge ne buyurdı, bizden ne istey, acaba ne bu Quranda yazılğan? Ve kerçekten eger Qurannıñ manasını oqumağa başlağanda, men bellesem ki, insanlar şaşırır. Çünki onda o qadar çoq meraqlı şeyler bar ki, yani ayatımıznıñ er bir saasına tiygen bir mevzu bardır. Şu sebepten Qurannı tek arapçasını degil de, onıñ manasını da ögrenmege pek kereklidir. Kerçekten de şunı aytıp keçtiñiz, yani onı ögrensek çoq manalar, çoq bilgiler ondan içinden almaq mümkün dep. Men atta öyle bir neni körgen edim, levhanı bir insan añlata, nasıl etip islâmğa kelgeni. Ve onı eline birinci kere, yani birisi Qurannı tutturğan, başta onı, dey, açıp oqumağa qorqqan. Yani soñ açıp oquğanda, dey, O qadar eşitken, o qadar şeylerni körgen, o qadar şeylerni bilgen endi İslâmdan, amma er daim tek yaman tarafını bilgen. Endi özüne köre bir İslâmnı ögreneyim dep, Qurannı eline alıp, onı oqup başlağan, ondan bilgiler alıp başlağan ve atta dey, alıp Qurannı açıp oquğanımda, şu yerde böyle bir tüşünce peydalandı, dey, Mana, eger bu din doğru olsa, Rabbim mana bir işaret et, mana bir şeyni köster, çünki, yani, şübelenem, dep, böyle sual başımda peyda oldı, dey, ve şu yerde Qurannı oqup başlağanda birinci sözü körgenim, yani, dey, birinci cümlelerde böyle şeyni kördim, bu kitapta iç şübe yoqtır, dep, yani, ondan başlaydı. Yani, men Sualni berdim, dey, şu yerde de cevabını aldım, dep böyle bir sözni ayta. Yani añlaymız ki, Quran-ı Kerim bütün suallerge cevap bere ve bu Qurannı ögrenmege mümkün ve bugünki künde, yani böyle fırsatlarnı bergen, yani aynıqsa qadınlar içün bugünki künde bu fırsatnı bergen yerler nelerdir, yani qaydan bu ilimlerni qadın alması mümkün? Hususan, zemaneviy vaqtımızda İslâm bilgilerini almaq, Quran ögrenmege imkânları çoqtır. Mına, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ Faydalı ilim leyhasınıñ çerçivesinde teşkil etilgen kurslar, Quran kursları bardır. Olar, elhamdülilâh, Qırımnıñ bir çoq yerlerinde, merkezlerde, köylerde ve şeerlerde bulunmaqtadır. Ve şu sebepten olarnı qıdırıp tapmaq mümkündir. Mına, biz evelden de ayttıq, elbette ki, elhamdülilâ, Qırımımızda eki medrese bardır. Yani Qalay medresesi ve Qurman medresesi bardır. Yani terenden bilgi almaq istegenler onda barmaları mümkündir. Amma belki de barıp olamaylar. Çareleri olmasa, öz yerlerinde bu bilgilerni almaq mümkündir. Çünki bu kurslarda kerçekten tek Qurannıñ Qurannı arapça oqumaq degil de, aceba Qurannıñ manasını da ögreneler ve temel diniy bilgilerni ögreneler. Çünki er bir insan, er bir musulman Rabbiniñ bir quludır. Eñ birinciden biz dinimizniñ temel bilgilerini almaq kerekmiz. Ondan soñ başqa fenlerini de ögrenmemiz kerektir. Mına, Zıncırlı medrese dedik, başqa medreselerni dedik, hanlıq devri dedik. Olarnıñ vaqtında medrese nasıl olur edi? Birinci ders Quran olsa, ekinci ders astronomiya edi. Üçünci ders hadis edi, dörtünci ders edebiyat edi. Yani ardı-sıra, böyle yoq edi. Tek Diniy bilgiler, dersler tek böyle bilgiler, dersler degil edi. Olar bir-biri artından, yani bunıñ qıymetli olğanını bizge köstere ediler. Çoq sağ oluñ, Safiye oca, ve endi böyle qısqadan olsa da bizim qadın-qızlarımızğa siziñ tilekleriñiz. Allah göñülleriñizde ilimge olğan sevgini, aşqnı çoqlaştırsın ve onı qıdırmaq içün sizge yollarıñıznı qolaylaştırsın. Çünki kerçekten bizim eñ küçlü silâmız bu bilgidir. Eñ yaman duşmanımız da cailliktir. Onıñ içün Allah yardımcıñız olsun. Bu Ramazan şerifiniñ ürmetine, sayğısı sebebinen Allah sizlerge ilim ögrenmekte yardımcı olsun ve yollarıñıznı açsın. Amin. Çoq sağ oluñız, Safiye oca. Sayğılı seyircilerimiz, vaqtımız endi aslı da qalmadı, endi sağlıqlaşmağa da vaqtımız keldi. İşte, bu aytılğan sözlerge biz de qoşulamız ve qoşmağa ister edik, aslında, qırımtatar qadınları oqumış, bilgili olsun ve ana-Vatanımızda, Qırımda böyle güzel bir nesilni yetiştirsin diye ümüttemiz ve sizge bularnı tileymiz. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız, ile inşalla yarın körüşirmiz. Sağlıqnen qalıñız.